Klubu Gibran Fatuhada ofisialmente ensera ona jogu kompetisaun torneiu Klubu Gibran Cup tinan 2025 ne'ebé antes ne'e hala'o ona durante fulan rua resin, komesa husi fulan Juñu to'o fulan Setembru, ho partisipasaun klubu hamutuk 32, ho objetivu atu komemora loron konsulta populár 30 de Agostu ba dala 26 ne'ebé liu ona iha fulan Agostu, aleinde kria mós lasu amizade entre juventude sira. Ba jogu Gibran Cup ba Season 2. Season 2 ne'e komemorasaun ba loron 30 de Agostu. Objetivu husi jogu ida-ne'e atu eleva talentu jogadór sira-nian liuliu ba timoroan. Tanba ne'e jogu ida-ne'e iha klubu 32, ne'ebé maka maioria mai husi munisípiu. Tanba ne'e atu promove talentu jogu juventude sira-nian, maka eventu ne'e realiza. Maibé iha futuru mai sei iha. Iha ne'e ami hetan apoiu husi MJDAC, orsamentu 1500. E depois apoiu mós orsamentu 250 husi semente, kompañia semente Cons. Ida-ne'e, maibé orsamentu sira seluk, ami uza orsamentu ne'ebé mak klubu sira mai rejistu, ami uza ida-ne'e ba jere ba atividade jogu desportivu ida-ne'e. Enkuantu jogu torneiu ne'e hahú abertura iha loron 14 fulan Juñu no termina iha fulan ne'e, kampeaun primeiru lidera husi FC Magarlelo, segundu lugár lidera husi FC Sabago, terseiru lugár lidera husi Jubus FC, no kuartu lugár lidera husi Águia FC. Ekipa kobertura, GMN.